Ludzie, którzy teoretycznie dążą do pokoju, ciągle prowadzą ze sobą wojny. Wojny, które pochłaniają życia. Powstanie Spartakusa, 200 000 ofiar. Wojny domowe w Japonii, 1 000 000 zabitych. Wyprawy krzyżowe, 3 miliony. Wietnam, 4 miliony. Pierwsza wojna światowa, 20 milionów. Druga wojna światowa, 80 milionów. Od starożytnej Babilonii przez Persję, Grecję, Rzym, aż do krajów współczesnej Europy. Od Afryki przez dzikie stepy Azji, aż do górzystych części Ameryki Południowej. Od ukrytej w środku Europy Polskiej do samotnej na oceanie Australii. Wszędzie toczymy ze sobą wojny, w których każda ze stron przekonana jest o słuszności swoich intencji. I tak w roku 2024 świat wydał na zbrojenia rekordową sumę blisko $3 bilionów. Nawet w czasie pokoju szykujemy się do wojny.